Þriðjung þeirra tæplega 40 smita sem hafa greinst undanfarna daga má rekja til skemmtistaðar í miðborginni. Sóttvarnalæknir vill að öllum börum og skemmtistöðum borgarinnar verði lokað yfir helgina. Michel Ballarin tók þátt í hlutafjárútboði Icelandair og vill kaupa fyrir allt að 7 milljarða króna. Talsmaður hennar segir að hún vilji eigna stóran hlut til að hafa áhrif á rekstur félagsins. Rósa Björk Brynjólfsdóttir segist ekki lengur eiga samleið með þingflokki Vinstri grænna og hefur sagt sig úr flokknum. Forsætisráðherra segir þetta vonbrigði en ekki alveg ókunnuglegt viðfangsefni fyrir VG. Taprekstur Akureyrarbæjar gæti orðið allt að 3 milljarðar króna á yfirstandandi ári. Formaður bæjarráðs segir niðurskurð yfirvofandi og útilokar ekki uppsagnir. Rotta sem gefur fimmur og heimsins lágvaxnasti rútubílstjóri eru meðal methafa í nýri heimsmetabók Guinness. Þar einnig að finna keðju úr tyggjóumbúðum sem jafngildir 34 Hallgrímskirkjum. Komið sæl. Sóttvarnalæknir ætlar að leggja til að börum og skemmtistöðum borgarinnar verið lokað yfir helgina. 19 smit greindust í gær og hafa þau ekki verið fleiri síðan í byrjun apríl. Stóran hluta smitana má rekja til barsins Irish Pub á Klapparstíg. Biðlað er til gestastaðarins að fara í sýnatöku. 38 hafa greinst á þremur sólarhingum og þriðjungur í sóttkví. Allir nema einn á höfuborgarsvæðinu og flestir undir fertugu. Yfir 500 í sóttkví vegna smitana og fer þeim fjölgandi. Sóttvarnalæknir vill herða aðgerðir í höfuborginni og skilar tillögum til ráðherra þess efnis. Markvissar aðgerðir hér á höfuborgarsvæðinu fremur en almennar aðgerðir á landinu öllu og þessar staðbundnu aðgerðir í mínum huga felast í einhverjum í aðgerðum sem lúta og snerta vínveitingastaði til að koma í veg fyrir dreifingu. Vínveitingastaðir virðast klárlega eiga stóran þátt í þeirri bylgju sem við erum að eiga við núna. Almannavarnir sendu frá sér tilkynningu nú undir kvöld þar sem greint var frá nafni staðarins hvarum þriðjungur smitana talið eiga uppruna sinn, Irishman Pub í miðborginni. Þeir sem sóttu staðin á milli klukkan 16 og 23 á föstudaginn 11. september hafa verið boðaðir í sýnatöku á morgun. Ekkert bendi til þess að sóttvörnum hafi verið áfátt á staðnum. Ræðgreining leiddi ljós nýja samsetningu af stökkbreytingum sem hefur verið rakin til tveggja franskra ferðamanna sem áttu að vera í einangrun. 7 voru með þetta nýja afbrigði fyrra dag, allir voru þeir á Irishman Pub og 15 í gær. Þessir 15 voru allir á aldrunum milli 25 og 38 ára. Mér skilst að það sé búið að sýna að þessi 7 sem er rakendum í gær, það hefði allir komið inn á einhvað öldurhús hér í bæ, sem að gæti verið það sem að saminar þetta fólk og kemur því snertingu við veiru með sama mynstri. Íslensk erðagreining skimaði í gær hjá stærstu háskólunum tveimur. Þá var ráðust í slembi úrtak á höfuborgarsvæðinu og fréttir af fjölgun höfðu það í för með sér að mikill fjöldi óskaði eftir sýnatöku vegna einkenna. Við erum að fá sagt, rúmlega 800 manns í dag í einkennasýnatökuna bara á höfuborgarsvæðinu. Erum vanlega að taka á milli 300 og 400, þannig að það alveg tvöfaldstörk og rúmlega það. Appelsýnugul viðvörun nú á höfuborgarsvæðinu eða næst hæsta viðvörunastig. Við erum ekkert að grínast með þetta. Einstæðlingsbundu sóttvarnirnar rifjum þetta allt saman upp. Og ef þú ert lasin, vertu heima. Einar, þú ætlar að halda áfram með þetta og nú komið í ljós og að herða takkvarpanir. Já, Þórólfur Gunnarsson, sóttvarnalæknir, kemur til mín í Kastljós og hann sagði hérna rétt áðan að þá að loka börunum, hann ætlar að leggja það til að krám skemmtistöðum og alltaf það sem að menn eru kæruleysir undir áhrifum að skemmta sér. Þá loka því núna helgina og ég ætla svona að spyrja hann betur út í útfærsluna á því og hvað hann spáir því að það muni standa lengi. Mm-hmm. Og svo langar mig aðeins að forvitnast Hann er bara til helgarinnar. Já, já. Mm-hmm. Og hérna, og svo það hvernig hérna þessi veira að þróast. Það þessi veira sem kom með frönsku ferðamönnunum. Hún búin að vera að malla núna og svo springur þetta einhvern veginn út af miklum krafti núna og það áhugavert að sjá að því að aukningin hefur verið mjög stigvaxandi undanfarna þrjá daga. Mm-hmm. Hvernig verða næstu dagar? Ja. Spálíkanið sá ekkert fyrir, þannig að það verður fróðlegt að heyra hvað hann segir. Já, það verður spennandi að heyra hvað hann segir núna eftir. Takk fyrir þetta, Einar.
Og við höldum áfram þessu tengt því Alþjóða heilbrigðisstofnunin, hún varar við því að faraldurinn dreifist nú Evrópu á ógnvænlegum hraða. Smitum fjölgar hraðast á meðal ungs fólks á aldrinum 25 til 49 ára, en einnig fjölgar smitum hjá eldra fólki. Svæðisstjóri stofnunarinnar í Evrópu segir að þótt fjölgun greindra smita útskýrist að einhverju leyti af umfangsmeiri skimun, þá sé það áhyggjefni hvernig veiran breiðist út álfuna. Our efforts, our sacrifices paid off. In June, cases hit an all-time low. The September case numbers, however, should serve as a wake-up call for all of us. Og þá að öðru, Michelle Ballarin skráði sig fyrir alltaf 7 miljardum króna í hlutafjárútboði Icelandair sem lauk í dag. Talsmaður hennar segir að hún vilja hafa áhrif á rekstur félagsins og ætli sér ekki að tjalda til einnar nætur. Þáttaka lífeyrissjóði í útboðinu var góð. Hlutafjár útboði Icelandair lauk klukkan 4 í dag. Stefnt var að því að safna alltaf 23 miljardum króna. Niðurstaða útboðsins verður kynnt í síðasta lagi á morgun. Samkvæmt heimildum fréttastofu tóku allir stærstu lífeyrissjóður landsins þátt í útboðinu, en lengi vel ríkti óvissa þátttöku þeirra. Fréttablaðið fullyrðir í dag að LSR hafi skráð sig fyrir stórum hlut, sjóðurinn á nú þegar 8,25% hlut í félaginu. Fleiri skiluðin tilboði, þar á meðal Michelle Ballarin, sem hvað þekktust fyrir kaup sína á þrotabúi VR. Heimildir fréttastofu herma að hún hafi látið skrá sig fyrir alltaf 7 miljardum króna. Hins vegar ekki víst að hún fá að kaupa fyrir alla þá upphæð, en það veltu meðal hans og því hver heildar eftirspurnin var í útboðinu. Talsmaður Ballarin segir að hún vilji hafa raunveruleg áhrif á rekstur félagsins. Allar hún sér að eignast stóra hluti í Icelandair. Ég held að blasi nú við að sko, ef að þessi tala nærri lægi, þá hún að kaupa verulega stóran hluti í þessu ef hún fær að sko, kaupa fyrir alla hennar pening. Það fer náttúrulega eftir hvað verður mikil eftirspurn og svo framvegis. Hvert markmið hennar með þessum kaupum? Ég get allavega sagt að hún að hugsa náttúrulega stórt eins og það blasir við og til langs tíma. Þannig að hún vil allavega eignast nægilega stóran hlut svo hún geti haft áhrif? Já, ég held að það blasir alveg við og öðruvísi væri nú væntalega ekki að setja sko, þetta mikla fjárminni í félagið. Allt stefnir í fordæmalausan hallarekstur Akureyrarbæjar. Taprekstur aðalsjóðsins gæti orðið alltaf 3 miljardar króna. Formaður bæjarráðs segir niðurskurð í kortunum. Við vorum með samstæðina í 1300 milljón krónum í tap hjá fyrstu 6 mánuði sem töluvert miklu meiri tap heldur en var á síðasta ári. Þannig að við erum að sjá að rekstur þessa ás verður mun erfiðari heldur en upphæðlega áætlunin gerir ráð fyrir. Árshluta uppgjör fyrstu 6 mánaða ársins var tekið fyrir í bæjarstjórn Akureyrar í gær og staðfest með 11 samhljóða atkvæðum. Guðmundur segir skýringuna að mestu liggja í auknum umsvifum bæjarins í COVID-faraldrinum. Nýjum kjarasamningum auk þess sem tekjur bæjarins hafi dregist saman. Áhrif á COVID eru að reikna með einhverjum 1,2 milljarðar á þessu ári og það ekki lítill biti. Hefur þú áhyggjur af stöðunni? Nei, auðvitað þetta tímabundið ástand sem við erum að ganga í gegnum núna. Nú endar þetta líklega á milli 2 og 3 milljarða. Það hlýtur að þurfa að fara í frekar erfiðar aðhaldsaðgerðir. Já, við erum náttúrulega eins og ég sagði, þetta tímabundið ástand. Við vonum alltaf vonumst til þegar COVID gengur yfir og við sjáum að tekjurnar hækka og við þurfum líka að grípa til einhver aðgerða, eins og ég sagði. En þetta er verkefni sem við þurfum að takast á og við erum bara alla daga núna að vinna í því. Til þess að setja þessar tölur í samhengi má nefna að kostnaður bæjarins við rekstur allra 11 grunnskóla bæjarins á síðasta ári voru 4,7 milljarðar króna. Guðmundur segir augljóst að grípa þurfi til hagræðingar í rekstri bæjarins. Sú vinna sé þegar hafin. Við erum ekki að sjá stórfelldar uppsagnir en við þurfum náttúrulega að hagræða einhvers staðar og hversu mikið það verður og hversu hratt það verður liggur ekki fyrir á þessa stundu. Það ekki útilokað að þurfi að grípa til uppsagna. Það aldrei neitt, við útilokum ekki neitt í þessari stöðu. Rósa Björk Brynjólfsdóttir þingmaður sagði sig í dag úr þingflokki Vinstri grænna og hreyfingunni sömu leiðis. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, er á Alþingi. Já, Höskuldur Kári, hvers vegna er hún hætt? Já, í yfirlýsingu sem Rósa sendi á fjölmiðla fyrir í dag, þá segir hún að ákvörun ríkisstjórnarinnar að reka egypsku flóttafjölskylduna úr landi hafi orðið til þess að hún telli sig ekki lengur eiga samleið með flokknum. Já, með ákvörðun Rósu þá liggur fyrir að 2 þingmenn Vinstri grænna að þeir hafa yfirgefið flokkinn á þessu kjörtímabili. Andrés Ingi Jónsson hætti í nóvember í fyrra en bæði Andrés og Rósa lögðust gegn ríkisstjórnarsamstarfinu með Sjálfstæðisflokki og Framsókn. En ég heyrði í Katrínu Jakobsdóttir, formanni VG og forsætisráðherra fyrir í dag og við skulum heyra hvað hún hafði málið að segja.
Það eru þetta alltaf mjög leiðinlegt þegar leiðir skiljast og ekki síst þegar umræða félag sem hefur lengi verið með okkur og er nú bara ágætt vinkona mín, þannig að það eru þetta alltaf mjög leitt. Tveir þingmenn búnir að hætta á þessu kjörtíðanbili, það hlýtur að vera ágefni? Já, þetta er svo sem ekki alveg ókunnulegt viðfangsefni. Þegar Vinstri-hreyfingin grænt framboð var í ríkisstjórn með Samfylkingunni 2009-13 þá voru það einir fimm þingmenn sem yfirgáfu okkur. Þannig að við skulum segja það að þetta er ekki alveg engin nýlunda fyrir okkur. Og hjá mér er Rósa Björk. Rósa, þessi ákvörðun í dag, áttum sér langan aðdraganda eða var þetta mál með egypsku fjölskylduna þar að leiðandi þá bara kornið sem fyllti mælinn? Þetta mál egypsku fjölskyldunar var kornið sem fyllti mælinn fyrir mig. Það er ekki annað hægt heldur en að taka afstöðu með réttundum barna og barnafjölskyldna á flótta og það er ekkit annað en dapurlegt að sjá að á þeim þremur árum sem að Vafki hefur setið í ríkisstjórn þá hefur ekki verið mótu hér almennileg stefna í málefnum hælisleitenda og flóttafólks með mannúðarleiðarljósi. Heldur er hér verið að fylgja greinilega harlínu stefnu sjálfstæðarflóksins þegar kemur að málefnum þessa fólks. En hvað önnur mál skipta hér máli? Annað heldur þetta mál. Ég myndi segja að við þyrftum að gera mun betur þegar kemur að umhverfis- og loftslagsmálunum. Og svo önnur mál sem ég hef líka verið að tala fyrir hér í þinginu. En þetta mál er það sem að skipti verulega miklu máli þegar að kemur að minna ákvörðun. Hvað tekur við núna? Ætlar að starfa sem óháður þingmaður? Já, ég nú bara að segja mig úr minni stjórnmálahreyfingu sem ég hef starfað fyrir og gengt trúna störfum fyrir í 7 ár. Og ég mun halda áfram að vinna góðum málum hér sem þingkona á Alþingi. Já, hyggstu bjóðið fram í næstu alþingiskosningum? Ég hef ekki tekið ákvörðun um það. Ég hef íhugað þann möguleika ganga til liðs við annan flokk? Nei, ég hef ekki íhugað þann möguleika. Nú er Andrés Ingi, gamli flokksbróðir þinn, hann er óháður þingmaður. Gætu þið hugsaðir ykkur einhvers konar samstarf? Við höfum ekki tekið neina ákvörðun um það að rætta einhverju viti. En þetta er bara ákvörðun dagsins í dag og hún skiptir máli fyrir þennan málaflokk, held ég, vona það. En þegar kemur að málefnum hælisleitenda og flóttafólks, held ég þurfum að gera virkilega mun betur og fylgja mannúðarlega ljósi. Hvað með þau trúnaðarstörf sem þú hefur gengt fyrir flokkinn? Ég hef sagt mig frá þeim öllum og hef sagt mig úr flokknum líka sem leiðis. Takk hérlega fyrir þetta, Rósa, og við látum þessu lokið. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári Skram á Alþingi. En við snúum okkur öðrum. Að minnstakosti 135 var greinst með COVID-19 af þeim 5.000 sem hafa verið flutt í nýjar flóttamannabúðir á grísku eyjunni Lesbos. Ráðherra flóttamannamála tilkynnti þetta í dag. Rétt áður en Moría flóttamannabúðirnar brunnu til grunna í síðustu viku greindust fyrstu smitin þar og óttuðust margir að smit væri orðið útbreitt þar sem er ógerlegt er að halda uppi smitvörnum í yfirfullum flóttamannabúðum. Í morgun lagði gríska óeirðalögreglan brynvörðum bílum sitt hvorum megin við götu þar sem þúsundir hafa dvalið síðustu daga og hófa flytja fólkið í nýju búðirnar. Sjálft vill fólkið komast burt af inni. Íbúar á Suðurnesjum komu saman í Stapa í Reykjanesbænum síðdegis til að ræða erfitt atvinnu ástand Suðurnesjum. Nú, Bjarni Rúnarsson fréttamaður var á fundunum sem lauk núna bara rétt fyrir fréttis. Já, það blæs ekki byrlega í atvinnumálum hér suður með sjó. Atvinnuleysi mælist hæst á landsvísu hér á Suðurnesjum, hátt í 20%. Fulltrúar atvinnulífsins á svæðinu í víðum skilningi komu saman og ræddu við íbúa og tóku við hugmyndum þeirra á fundinum. Við tölum við nokkra íbúa hér á Reykjanesi og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja. Já, bara svona þungljóð í mannskapnum held ég yfir höfuð. Allt saman sem er í búið í gangi í flugstöðinu og allar þessu uppsagnir og allt saman þetta og óvissu tímar svona og ekki bæta fréttirnar í dag þar sem við fengum að heyra allir þessu smitti viðbótar. Við vitum ekki hvenær þetta endar og horfa alltaf í bara einhvern veginn næsta mánuð. Það eru ákveðið áhyggjuefni. Það er margir mjög hræddir stöðu sína, sérstaklega útlendingarnir sem hafa misst vinnu sína. Og það bitnar rosa mikið á konum, það eru náttúrulega langflestar konur sem eru að verða fyrir atvinnumissir. Það er held sé fimmta hvert kona sem er atvinnulaus hérna á þessu svæði, en það er mjög mikilvægt að styðja við þann hóp. Hvað er svona með framhaldi, hvað sér þið fyrir þeir að geti gerst í atvinnumálum á þessu svæði? Ég vona bara þessi fundur, ég hef bjarta von og við höldum áfram, ótröð, stöndum sama hér í Reykjanesbæ.
Hjá mér er framkvæmdastjóri sambands sveitafélaga á Suðurnesjum. Berglind, til hvaða aðgerða ætlið að grípa til að sporta við þessu mikla atvinnuleysi? Sveitafélögin hafa ákveðið að halda áfram með sína framkvæmdir þrátt fyrir að útsvarstekjur hafi farið lækkandi. Og svo höfum við kallað eftir auknum fjármunum í framkvæmdum frá hálfu ríkisins. Og það hefur verið brugðist við því vel. Landhelgisgæslan er í framkvæmdum innan öryggissvæði B. Við höfum svo átt í góðu samtali við atvinnureikendur á Reykjanesi að þeir skoði hjá sér hvort að segja að þetta ráða inn þá fólk með ráðningastyrki frá Vinnumálastofnun. Og svo erum við bara íta þá undir þá sem að fá ekki vinnu að vera virkir, nýta þá tíman vel að mennta sig eða að læra nýja hluti. Það verið rætt að opinber fjárfesting hafi verið minni á þessi svæði heldur en í öðrum landshlutum, til dæmis í heilbrigðismálum. Ertu sammála því? Já, við höfum bent á það lengi að framlög til heilbrigðisstofnunar Suðurnesja hafa verið lægri og hafa engan hátt fylgt eftir þeim mannfjölda sem hér býr núna. Og við bindum vonu við að það verði nú skoðað með okkur fljótlega. Við áttum gott tal við ríkisvaldið það og við skiljum frá okkur sameiginlegri vinnu núna í vor og það verði þá lagt í grundvallar. Þið hjá sambandi sveitafélaga á Suðurnesjum ásamt fulltrúum Vinnumálastofnunar og sambandi atvinnurekenda, þeir rituðu undir yfirlýsingu, viljayfirlýsingu að fjölga störfum. Hvað felst í henni? Það felst í því að þessir aðilar geta tekið þá fólk sem á atvinnuleysisskrá í vinnu og það fylgja þessum einstaklingu þá atvinnuleysisbætunni þeirra og vinnuveitandinn borgar þá mismunin sem er samkvæmt kjarasamningu. Ferðaþjónustan hefur verið burðar atvinnugrein hérna svæðinu. Sérðu fyrir einhverja nýja leiðir sem að væri hægt að feta? Það óhjákvæmilegt að það verður náttúrulega stór hluti okkar lífi. Við erum alþjóð á flugvöll í bakgarðinum, þannig að það fylgir því. En það bara gott einmitt að hugsa máli núna og sjá hvort að við getum farið inn á nýja brautir. Takk alveg fyrir þetta, Berglind, og við segjum þessu lokið hérna úr Reykjanesbæ. Takk fyrir þetta, Bjarni Rúnarsson, suður með sjó. Alþjóðleg kvikmyndahátíð í Reykjavík stefnir að því að ná til enn fleiri landsmanna en áður þrátt fyrir COVID-19. Stjórnandi hátíðarinnar segir afþreyingu sjaldan hafi verið mikilvægari. Alþjóðleg kvikmyndahátíð í Reykjavík verður haldin í 17. sinn dagana 24. september til 4. október. Þessi hátíð verður þó nokkuð frábrugðin fyrri hátíðum. Við erum í fyrsta skipti að færa myndirnar inn á netið. Þannig að þær eru allar aðgengilegar á rif.is. Hrönn segir að þetta sé gert vegna faraldursins, en með þessu geti fólk allt land einnig notið myndana á hátíðinni. Helstu myndirnar verða þó sýndar í Bíó Paradís og Norræna húsinu, en þar verður mjög takmarkað sætaframboð. Önnur nýjung í ár Bíóbíllinn svo kallaði, sem fer allt land, en í honum verður hægt að horfa á myndir á hátíðinni. Hugmyndin er að svona leiðir því að rif sé fyrir alla. Það að rif bíóbíllinn, hann leggur að stað núna eftir að fara upp í Borgarfjörð og síðan bara fer hann hringinn í kringum landið og við erum búin að hafa samband við heimamenn sem ætla að taka vel á mót okkur. Við förum fyrir framan skóla, grunnskóla og leikskóla, sýnum fyrir krakka og svo erum við með prógram í eftirmiðdaginn þar sem við sýnum evrópskar stuttmyndir og svo er það útibíó á kvöldin. Þannig að þetta verður bara heljarinnar dagskrá. Á hátíðinni í ár verða sýndar nokkrar nýjar íslenskar myndir, meðal annars þriðji póllinn eftir Andra Snæ Magnason og Anní Ólafsdóttur. Þá vekur athygli að rúmur helmingur þeirra 110 mynda sem sýndar verða á hátíðinni er eftir konur. Hrönn segir að það sé vissulega erfitt að skipuleggja svona hátíð í heimsfaraldri. Aldrei hafi þó komið til greina að aflýsa henni. Fólk þarf afþreyingu, það þarf skemmtun, það þarf að geta lyft sér upp og kvikmyndir eru náttúrulega svo þægileg leið bara til þess að bregða sér í annan heim, bara kynnast samfélögum annars staðar og aðeins hugsa eitthvað annað en það sem við erum akkurat að díla mest við núna. Heimsins lágvaxnasti rútubílstjóri, 11 ára drengur sem heldur bolta á lofti og rotta sem gefur fimmur, á meðal nýrra heimsmet hafa Guinness. If you've got something that's cool or different or your animal could do a trick or etc, I'd just contact the guys at Guinness World Records. Really friendly guys. Really nice and they'll be able to help you out and push you in the right direction. Rotta þessa ágæta manns frá Watford á Englandi á sem sagt nýtt heimsmeti að gefa flestar fimmur á einni mínútu. Og það kennir ýmis að grasa í nýri heimsmetabók Guinness fyrir árið 2021. Þessi 11 ára drengur frá Nígeríu á heimsmet í að halda fótbolta á lofti 111 sinnum með annan fótbolta ofan á höfðinu.
Hér gefur að líta heimsins lengstu keðju úr tyggjóumbúðum. 2555,68 metrar sem eru rúmlega 34 Hallgrímskirkjur. In order to chew all this gum myself, it would mean that I would have to put a stick of gum in my mouth every 12 minutes, day and night for 55 years. Hinn ástralska Eva Clark á nú heimsmetið í fjórum mismunandi æfingum, þar á meðal flestum upphífingum á einum sólarhring. Þessi breski herramaður hlaut titilinn heimsins lágvaxnasti rútubílstjóri, 136,2 cm á hæð. I would like to give advices to disabled people and people have some difficulties not to give up because all human beings sometimes they do face some difficulties. So don't give up, just keep going and you will achieve what you want to do. Og þá að veðri. Suðvestlægar áttir munu ráða ferðinni næsta sólarhringin, stinningskaldir norðvestanland sem mun hægari austan til. Lítils háttar skúrir á Vesturlandin, víða bjartviðri á austanverðu landinu. Hiti verður á bilinu 7 til 14 stig, en það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar af loknum íþróttafréttum sem við getum ekki beðið eftir núna. Við skulum sjá hvað Einar Jónsson ætlar að bjóða upp á í kvöld. Ísland tekur á móti Lettlandi á Laugardalsvelli í fyrsta leik sínum í undankeppni EM í tæpt ár. KR eru leik í forkeppni Evrópudeildarinnar eftir tap gegn Flora Tallinn í dag og FH komst í annarsæti úrvalsdeildar með sigri á Víkingi. Og Guðni Valur Guðnason sem í gær sló 31 árs gamalt Íslandsmeti í kringlukasti segist engan veginn hafa búist við jafn löngu kasti og raunin varð. Þetta er svolítið sjokk að þetta hafi verið svona rosalega langt. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Stóran fjölda þeirra smita sem hafa greinst undanfarna daga má rekja til skemmtistaðir í miðborginni. Sóttvarnalæknir vill að öllum börum og skemmtistöðum borgaranna verði lokað yfir helgina. Michelle Ballarin tók þátt í hlutafjárútboði Icelandair og vill kaupa fyrir alltaf 7 milljarða króna. Talsmaður hennar segir að hún vilji eigna stóran hlut til að hafa áhrif á rekstur félagsins. Brottvísun egypsku fjölskylduna var kornið sem fyllti mælinn fyrir Rósu Björk Brynjólfsdóttur sem sagði sig úr VG í dag. Í fréttatímanum gagnrýndi hún stefnuleysi þingflokksins í ýmsum málum og sagði hann fylgja línu sjálfstæðisflokksins í ákvarðanatökum. Taprekstur Akureyrarbæjar gæti orðið alltaf 3 milljarðar króna á yfirstandandi ári. Formaður bæjarráðs segir niðurskurð yfirvofandi og útilokar ekki uppsagnir. Já, þessum fréttatími lokið þar næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má sjálfsögðu alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Kveikur mætir aftur 5. daginn 20.